batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء إلى آخر آيات. Aijja nekar hékmotor mutaallik hotá. Yar agottú nekar mutaallik bout kessú hotá hoó giyé, nekar taarif ar nekar hókumor mutaallik hotá hoó giyé. Aijja nekar hékmot ki, yíanor mutaallik hotá. Nekar hékmotor mazé hodún hotá asé, yáni bicí hotá asé. Inor bútottu tinnán sairgán hotá añí boyan, tinnán sairgán hotá boyan gorá zar. Ek nombor hékmot óilde, miya bibir dormiyanor mazé hámbistari ól afzol. Ar yíanor zoriya insánor foidaici baron ar baki tákon. Dui nombor hékmot óilde, miya bibir dormiyanor rictar zoriya tuáñr izzot ar hefazot tákon, ar tamam hóahec nofsaniyottú bason, yáni hóraf ham ar hárami hamottú bason. Dui nombor. Tin nombor hékmot óilde, miya bibir zoriya nosol insánor torbiyot ar zindigi baki tákibolla ekzon arekzon loi taawun tákon. Ar mili tákile cóktiwala boni fare. Hotá buijjó né? Sair nombor hékmot óilde, ulfot piyar muhábbotor dairar mazé táki dunúzonor hók hefazot tákon ar himmot hásil goron. Sóna, maiyafua dháke tákile zeddúr himmot táke, ekela tákile eddúr himmot no táke. Aró bicí hékmot asé. Hotá buijjó né? Endilla maiyafua ekela tákile zeddúr himmot táke, maiyafua ekela tákile himmot no táke. Maiyafuar fúañti zodi morotfuar fúañti tákile himmot bicí táke. Endilla morotfuar fúañti maiyafua tákile himmot táke, ekela tákile himmot no táke. Etolla in hékmot ókkol boyan goijjé de. Tóile aró bicí hékmot asé, boyan bicí lamba ói zargói, baki zubani boyan gorá zar, acá gorí fori buzí amol goríba buli. Hotá buijjó né? Eddúr foijjonto añí onoráre leká di. Tóile arekkán yián óilde nekar hékmot. Tóile ere sairgán nekar mutaallik hotá hoilam. Nekar arekkán, yáni cúrut, nekah sóiyi óibolla sairgán cúrut asé. Eén hoilam dó. Nekah sóiyi óibolla sairgán cúrut asé. Ek nombor woli, dui nombor mazé duwa gobá. Tin nombor mazé akde nekar alfaz, yáni ijab ar kobul. Sair nombor mazé hók mohor. Nekah sóiyi óite e sairgán hotá faa za foribó. E sairgán hotáttu honó ekkán faa no za niki, tóile nekah sóiyi no óibo. Nekah óileyo nekah fasid óibo, yáni nekah háram óibo. Ebela inor tofsir sai, e sairúanor alok alok tofsir asé. Ek nombor mazé woli. Woli sára nekah nai. Zeén niki Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, "لا نكاح إلا بولي." Ibar maáni, woli sára nekah nai. رواه أصحاب السنن وصححه الحاكم وابن ماجه. Hádis ibár mazé ektelaf asé. Honikkattú lagedde óile mufti hozorottú malumat gorí faribá. Hotá buijjó né? Dui nombor mazé duwa gowá. Akde nekár mazé komse kom, yáni komor mazé duizon manúic adel musolman ya aró beci házir tákon zoruri. Kiyólla buli hoilé Allah taalaye hoiyé de, "وأشهدوا ذوي عدل منكم." Sura Talak, ayat nombor 2. Yíanor torjoma só, ayat ibár torjoma só, tuáñrar bútottu duwa adel morotfua gowá bano, nekálla buli. Hotá buijjó né? Ere gowá hondilla ówa foribó, hoódde ki zano né? Ze duwa gowá dibo, ei gowá un adel ówa foribó, adel ówa foribó hoódde. Ki? Kobira guná no goré de endilla ówa foribó, en hoódde. Ar cóñço guná goijjé de endilla yó no ówa foribó. Cóñço sañço gunáttu base de endilla ówa foribó. Ayat ibár taalluk agor se talakor ruju babote hoileyó, mogor nekálla buliyó kiyas gorá giyé mufassirin ar muallif ókkolor koul. Ar gowá on zenakur ar córabi ar cúdkur wala manúic ar endilla fasek, fajer, dari sára manúic, hotá buijjó né? Nekár gowá boni no fare. Kiyólla buli hoilé Kuran Córifor ayator zoriya ar hádis Córifor zoriya sobut asé. Adel gowá on zoruri karar diyé. Eddúror mazé bála manúic bicí hom, etolla nekár mojlisor mazé manúic bicí onnan bála buli hoiyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل." Hotá Sunan Baihaki o Sunan Daraqutni o Tirmizi. Woli ar duwa adel gowá sára neká nái, yián hoiyé de. Tin nombor mazé akde nekár alfaz. Hotá buijjó né? Woliye hoódde, añí añár zefuare tor sáte neká dilam, en hoilé zamai íte hoibó de, añí kobul gorílam, en hoilé neká óigiyoi. Gowáttu fúnanan zoruri lofzó ijab ar kobul. Yar baade hoódde nekár ahkam, nekár ahkam ki zano né? Azadi, akhlak, dindar, amanotdar, inor mazé borabor on saá. Kiyólla buli hoilé Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "إذا أتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كثير." Sunan Tirmizi. وقال حسن غريب. Torjoma sai, ze októr mazé tuáñr hañsé, ze októr mazé tuáñr hañsé honó gowá, honó uggwá manúic, ze októr mazé tuáñr hañsé honó uggwá manúic hóbor loi aiyé biya cadilla, tóile íbar adob akhlak ar dindar né, dindar né ki íbare fosón goró. Dindar né ki, dindar né ki, adob akhlak dindar manúic óiye de óile íbare fosón goró, íbar sáte tuáñr zerfuar neká do. Endilla hoódde. Endilla nogoró, endilla nogoró niki, endilla nogoró niki, tóile zominor mazé fitna óibo, ar boro fosad óibo. Ar akde nekár mazé morotfua, morotfua zare saá, tare wokil banai fare. Morotfua zare saá, tare wokil banai fare. Maiyafualla wolir dorhar. Ibar torfóttu neka goríbolla eddúr foijjonto akdo nekar alfaz. Yián tin nombor óiye. Sair nombor mazé mohor, hók mohor. Maiyafuare hálar goríbolla zamaiye mal dibo de iín óilde mohor. Yián, yáni mohor doonnan wajib ar foroz. Kiyólla buli hoilé, Allah subhanahu wa taala ye formaiye, yáni dibolla hoiyé de. Kuran Corifor ayat. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Sura Nesa, ayat nombor 4. Torjoma só, ar miyabibire ibar mohor, maiyafuare ibar mohor kúci gorí ada goró. Ar maiyafuare ibar mohor kúci gorí ada goró. Allah subhanahu wa taala ye nize hoódde dibolla. Yá maincé ibattú tolob gorér. Nauzubillah min zalik. Zinor nam jehez buli hoó. Hoto boro hotá só báiyain. Haram no né, sudor borabor buli hoiyé. Saiyó huciyar. Atikka bazi zaiba goi saiyó. Boro guná, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé to, "التمس ولو خاتما من حديد", Bukhari wa Muslim corifor hadis. Mohorolla kissú talac gorór. Mone hoilé luwar oñçi ók diya foribó. Mohor sára neka jaiz nái. Hotá yián monot rakíba. Mohor sára neka jaiz nái de yián hotá monot rakíba. Foórai félaiba saiyó. Beci mon raké de hotá. Yián de uggwá hadis corif sai, mohoror mutallek Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر عليا أن يعطي فاطمة شيئا قبل الدخول، فقال: ما عندي شيء. فقال: أين درعك؟ فأعطاها درعه. Abi Dawud wa Nasai corifor hadis. Ibar torjoma só, Rosul sallallahu alaihi wasallame Ali radiyallahu taala anhure hukum goijjé de, hukum goijjé ki? Milmilap goríbar age Fatemare kissú de. Hotá buijjó né? Ali rodiyallahu taala anhu hoódde, añáttu kissú nái. Yar bade Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, tar zarra hoçé? Yián táke zarra Fatemare di, yar bade neka goijjé. Zarrar maáni óilde fuladi cis loi banai estemal gore, yáni fuladi cis loi kurta banai finde jihadolla. Ibare hoóde zarra. E zarra iba di, di yar bade neka goijjé. Allahu Akbar. Mamuli hotá no bái. Toó foijjonto mofot neka goríbolla ejazot no de. Etolla hoódde mohor sára neka nái. Mone rakíba, ehón maincé ki gorér só? Biya cádire honó cis no buzér. Maincé zerfua, maincé zerfualla zamai kini aner, beggún di neka der. Ar kissú maincé gór zamai zar, ítarareyó beggún di neka der, neka gorai der. Eçe mohór dórileyó mogor age kissú no de. Hotá buijjó né? Iín keén hoó Allah zane. Etolla hoiddé endilla goríle ki óibo, yían hotá mufti sáb hozorot olottú onora fusár gorí faribá. Ham goríba. Fusár gorí ham goríba. Biya cádi córiyot mutabek noóile Allare ki juab diba? Báfi saiyó né. Córiyot mutabek goríba buli acá gorí. Allaye buzíbar toufik douk. Tamam musolman imandar báiyaindóre Cádi biyar mosalar mazé beggúnoré Allaye mosala iín buzíbar toufik douk. Ehón maiyafuar torfót, ehón maiyafua, ehón maiyafuattú jehéz tolob gorédde, Yahudi, Nasrani, Hindu ar kuffar ókkolor rosom ektiyar gorédde musolman ól zun asé tuáñrare hoóidde. Jehéz ibá zutuk, Bangladecór mazé zutuk hoó, Urdur mazé jehéz hoó. Añárar zubanor mazé yíanor nam ki añí edde no zani. Ibá luwa bon gorí félo báiyain. Háram, cúdor borabor háram karar di. Iínor hotá yar agor boyanor mazé yó hoó ki, zar bútore iman pakka asé, íte háyator mazé jehéz tolob no goríbo. Mosala zodi malum rakó dóile, malum táke dóile, ar zattú malum nái, íte goillé goit fare. Íte musolman óile mogor iman tákile íte honódin no goríbo. Ei mosala onorattún yad rakón sa, tamam musolmanottún zanon sa. Hotá buijjó né? Jehéz tolob no goríyo. Ar tolob ze goré jehéz, ítare zerfa no diba. Hotá buijjó né? Ítare duñrai diba. Zerfa ítare kiyólla diya foré, jehéz tolob gorí Allah, Allah Rosulor hélaf gorédde manúic ítare kiyólla zerfa diya foré? Ítar átor mazé zerfa geilé íbar átor mazé, ítar átor mazé cánti no faibo. Ocántir sáte íbar zindigi guzara óibo. Nahoce sogór faní goríbo íte. Jehéz tolob goré. Hotá buijjó né? Añárar decór mazé kissú manúice hoó, hoóde gór zomaiye zade, noóile hoóde bekuf ówa foribó, atur añdá ówa foribó, noóile beci salak ówa foribó. Endilla hotin hotá hoó, bosón hoó de. Yá yó, añí yó eén hoitám saidde riya. Gór zomaiye zaile bóli ki moór no di faribá né? Moór agottú ada gorá foribó, luwar óñri óile diya foribó. Hozrot Ali sábe, Huzur sallallahu alaihi wasallame hoiyé de Fatima nokar fisót. Tóile ki dil? Zarra di luwar zama banaiye, larailla banail de, banaiye diba. Diyóre neka goijjé de. Etolla hoóidde báiyain, biyar mosolar mazé hás gorí, cádi biyar mosolar mazé zeddúr faro tuáñr kúci, eddúr diyóre maiyafuaré loi zo, neka goró. Maiyafuattú honó ciz tolob no goríba. Yíanor mutalek incállah biiznillah añí aidde boyanor mazé hotá yían hoiyúm. Hotá buijjó né? Cádir wolimar mutalek hotá hoiyúm. Baade hádis Kuranor dolilor sáte acá gorí eddúr foijjonto loiyóre onora buzí faribá. Onora ekbar mazé buzí no farile dui tinbar gorí funiba, funiyóre oinno báiyaindóre yó share goríba. Ekana gucthí tákile ítarare rediyo di félaiba, kiyólla dini hotá zodi share goró dóile Allar torfóttu ki faiba? Ajor faiba. Sodka jariya hísabe niyot goríba, eklasor sáte tuñí ze honó uggwá musolman báiyorare iín foóñso. Tuáñr uore foóñson nan ki? Zoruri. Kiyá dini hotá diye tolla, córiyotor mosala mosoil. Tolla hoóidde báiyain, zutuk no tuaiyó, jehez no tuaiyó, kúci kúci moór diyóre loi zo, Allar borkot faiba. Hádis ibá agottú hoiyé de no ni, ze nekar mazé moór hom óibo, e nekar mazé Allar rahmotor ze borkot nazil óibo. E tarar zindigi kúcgwar óibo, behétorin zindigi óibo. Tu tu me me tarar bútore no óibo, incállah biiznillah. Añí hótom gorí dir, onorar bái Makka Mukarrama, duar dorhar, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.